ในที่นี้เพื่อที่จะอัญเชิญทุกภพทุกภูมิมาร่วม ก็เรียกว่าที่เรียกว่า สักเคก็ได้ หรืออัญเชิญทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินก็แล้วแต่จะเรียก Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittānubhāvo sadā rakkhatu te paritto, nāmetaṃ sametā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu sagge. Kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummadhātayo catulokapālarājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattā vakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇakamādiṭṭhi, yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko Ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sabbadukkhā pamuñcantu, sabbe sattā sattasampattito mā vigacchantu. Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Dukkhato dukkhaṭṭhānanti vadanti buddhā. Na hi verena verāni samanti, kudācanaṃ verena ca samanti, esa dhammo sanantano. Buddho buddhaṃ rakkhati, dhammo dhammaṃ rakkhati, saṅgho saṅghaṃ rakkhati. Buddho buddhaṃ rakkhaṃ, dhammo dhammaṃ rakkhaṃ, saṅgho saṅghaṃ rakkhaṃ. Buddho buddhaṃ rakkhaṃ, dhammo dhammaṃ rakkhaṃ, saṅgho saṅghaṃ rakkhaṃ. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ bhavantu me bhavantu te. Nāsābhese purivakaṃ paripattaṃ parikhantaṃ, maccurājā na bhāsati, maccurājā na bhāsati. Suññato lokaṃ aveghaso. Sabbe sattā sadā santu attānusiṭṭhiṃ uvaca. Evaṃ maccuttaro siyā, evaṃ lokaṃ aveghantaṃ maccurājā na bhāsati. Suññato lokaṃ aveghaso. Sabbe sattā sadā santu attānusiṭṭhiṃ uvaca. Evaṃ maccuttaro, evaṃ lokaṃ maccuttaro. Imaṃ saccavācaṃ adhiṭṭhāmi. Dutiyampimaṃ saccavācaṃ tatiyampimaṃ yo dandena daṇḍesu appaduṭṭhesu tuṭṭhasaṃvācanaṃ dānaṃ khippameva nigacchati vedanaṃ purusaṃ jāniṃ sarabhesaṃ galūkaṃ vāpi ābādhaṃ cittakkhepaṃ va pāpuṇe. Rājato vā bhassakaṃ apaggaṇhaṃ va dāruṇaṃ parikkayaṃ va ñātīnaṃ bhūkhaṇaṃ va pabhaṅgunaṃ athavā saṅgarāni agginā pāvako kāyassa bhedātupañño nirayaṃ so upapajjatīti. Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo khayavayā dhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Ayaṃ tathāgatassa pacchimā vācā. Uddiṭṭhaṃ kho tena bhagavatā candapatthā arahatā sammā vādaṃ iti gāthā. Khanti paramaṃ tapo titikkhā nibbānaṃ paramaṃ tapo parūpaghāte samaṇo hoti paraṃ visaññato sabbapāpassa karaṇaṃ kusalassa cittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Vādo anupaghāto pātimokkhe ca saṃvaro mattaññutā ca bhattasmiṃ pantañca saraṇasanaṃ adhicitte ca āyuko etaṃ buddhāna sāsananti. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimutti bhāvitā aparikkattā yānīkatā vatthukatā antarāyaparittā susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Evamuvoca bhagavā attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu ca anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เนื่องจากว่านี่เอาพระมาให้อธิษฐานจิต มีวิธีการที่คนส่วนใหญ่อยากจะรู้ว่าอธิษฐานจะทำอย่างไร โบราณเนี่ยเขามีหลักการ ก็เอาไปฟังนะ พิจารณาดู จะทำตามแบบโบราณเขา Buddhaṃ ratanaṃ dhammaṃ ratanaṃ saṅghaṃ ratanaṃ tiṇṇaṃ ratanaṃ āvamaṃ imaṃ saraṇaṃ dvitiyaṃ tatiyaṃ imaṃ saraṇaṃ dvitiyaṃ tiṇṇaṃ ratanaṃ ānubhāvaṃ imaṃ saraṇaṃ imaṃ saraṇaṃ dvitiyaṃ buddhaṃ ratanaṃ dhammaṃ ratanaṃ saṅghaṃ ratanaṃ buddho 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 buddhaṃ mā namo buddhāya. Buddhaṃ bhagavato namo buddho dhammo saṅgho lokassā namo na ma u ma a u a a u a ma u ma na u a na u na ma u a ma u a ma u na u a na u a ma u a ma u a ma u na u a na. Namo buddhāya namo brahma namo brahma brahma namo brahma namo brahma dasa namo brahma brahma namo brahma dasa. Namo buddhāya namo brahma namo brahma brahma namo brahma brahma namo brahma brahma namo dasa dasa namo brahma brahma na ca namo brahma namo brahma na dasa dasa. Yambodhipañca namo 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 pañcapañca āpamasaṃ vidhā pūjapāsapasaññaso so so sa sa a a ni te ca su ne pañca anti yambodhipañca so namo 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 saṅgha pañcapañca āpamasaṃ vidhā pūjapāsapasaññaso so so sa sa a a ni te su ne pañca anti. Yan buddho dāna sīla nekkhamma dāna sīla nekkhamma yan buddho nāma no kanaka nama no usāso buddho itipi so usāso buddho itipi so iti pāmitā sambodhi bodhi sūna mati te mati mati manam dhamma sam sam dhamma sam dhamma dhamma sam dhamma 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 Sā sā ku sa naṃ vā vā naṃ ila ca katā iti saṃ tu te pi sam lo pi so na kra sa pa sam sam abhuvadu sa e e pi bhuvā sam so sā sam no kra sa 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 Sammeta dhammaṃ meta saṅghaṃ meta dhammaṃ meta dhammaṃ sam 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 buddho lokamate saraṇaṃ saraṇaṃ iya sañña sabbasun namo buddhāya namo Buddho raṃ มนุษย์ทั้งหลายมุ่งรันทดอันตรายจนเกิน Ghoraṃ buddhaṃ rajā มนุษย์ทั้งหลายมุ่งรันทด Imasmiṃ rājadesamaṇ kasamantā buddhamaṇ saṅghaṃ surakkhaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ buddhaṃ. สาธุ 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 พระปัญญาบารมี 30 ทัศ พระปัญญาบารมีวัดแวดล้อม วิริยะบารมีอ้อมระวังดี ศีลบารมีบังอุดาบ เมตตาบารมีผ่าแผ่ตั้งปืน ทานบารมีเป็นต้นตั้งต่อ เปกขาบารมีก็เป็นเวียง สัจจะบารมีแวดระวังดีเป็นไม้ตาย ขันติบารมีกลับกลายเป็นหอกดาบ เนกขัมมะบารมีบังไหม้และพื้นไฟ อธิษฐานบารมีพันดับไปทุกแห่ง แข็งแข็งแรงแรง ฝ่าฝูงหมู่มาร ปีศาจภัยเปรตทุกวิปติพัง พระแม่ธรณีอัศจรรย์ที่มันพันอยู่กลางกลางน้ำ ในที่นอนกว้างตัวกว้างแตกตีฟอง นนองนเนืองเป็นก็ตอกดอกไม้บูชาพระแก้วแก่นไทยสถานพระพุทธังเลย จุมาภายโปรดย้อนตัวผู้ขันแต่แม่ธรณี มาลิดพรมอยู่ที่ท่าจางรายคาดกระจึงงาทับดินพุนน้ำดินพระพายขอพายตุตาพญามารเอาอาปุนกู กราบมือขึ้นหัวใส่เก่าว่าผู้ขานิสกุลเทพเจ้าบุญสมภารผู้เจ้าจึงตั้งเป็นปัญญาเป็นกัน เมื่อดังดังคนกันดังหัวเต้นเต้นลูกปืนจะมาเสมอไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวพุทธังธัมมังสังฆังพุทธังธัมมังสังฆังอัสสะแม่ธรณีผู้อยู่เหนือน้ำผู้อยู่กำเป็นในคนคนพุทธัง โอ้ พุทธัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง บุญโห สุขัง พลัง